Ҫӗрпӳ районӗнчи Энӗшхӗрри ҫыннисем тӑваттӑмӗш ҫул чан ҫапаҫҫӗ. Ял ҫумӗнчи пӗвене татса янӑранпа шывсӑр тӑрса юлнӑ халӑх вырӑнти хӑйтытӑмлӑх ӗҫченӗсенчен пулӑшу кӗтсе ывӑннӑ. Совет саманинчи хуҫалӑх салансан та пулӑ тытма, шыва кӗме юранӑ пӗверен халӗ арканнӑ вырӑн кӑна тӑрса юлнӑ. Пӑтӑрмах сӑлтавне шырама Мальвина Петрова корреспондент вырӑна ҫитсе килчӗ. Совет саманинче Шуҫӑм ятпа кӗрлесе тӑнӑ хуҫалӑх пулнӑ чухне ҫак вырӑнта питӗ пысӑк пӗве пулнӑ тесе калаҫҫӗ. Ӑна Энӗш юханшыв тултарса тӑнӑ. Паян вара кунта аран-аран юхса тӑракан юханшыв тата арканса юлнӑ ҫырансем тӑрӑх кӑна пӗве пулнине ӑнланма пулать. Халӑх шыв тӑрса юлнӑ. Ҫуркуннесерен акӑшсем килсе ларайманнишӗн те, ӗлӗкхилле ултӑ килограмм туртакан карпсене тытма май килменнишӗн те пӑшӑрханакан енӗшхӗррисем пуринчен ытла пушар тухасран шикленеҫҫӗ. Хыт хурапа кӗҫҫеленсе ларнӑ тавралӑхра хӗрлӗ автан ташлама тытӑнсан юнашарти сакӑр ял ыр курас ҫук теҫҫӗ вӗсем. Ҫак пӗр колонка пур та ҫакӑнтан пӑсса чӑпти-чӑпти валли те, выльӑххисем валли те, хамӑра валли те ҫавӑн пек. Инкек-синкек пулса тухас пулсассӑн, пушар темскер пулас пулсан, пӗр шывсӑр ҫак пирӗн пӗчӗк ял. 36 киле паян ҫак пусӑ пӗрлештерет те. Кашни ир те каҫ ун тавра пӗр сӑмахах. Сельсоветсем пӗлеҫҫӗ, вӗсем тухнӑ теҫҫӗ, ҫырупа темиҫе те теҫҫӗ, ну сас-хура ним те ҫук та, хӑрушӑ ним те пулмаҫҫӗ. Мӗнле пулнӑ, ҫавӑн пекех, ним те малалла каймасть. Ачисем шыва кайса та кӗретчӗҫ, та. Таҫтан хуларан та килет, унта канма каять, Ахаль ҫав питӗ пӑшӑрхантарать. Кунта милицисем килме пуҫларӗҫ машинӑпа, автоматсемпе хӑвалаҫ пул тытнӑшӑн. Е тепӗр ҫулхине уҫса ячӗҫ те ремонт тумалла тесе так чупмарӗҫ. Унта хӗлле шӑнса, шӑнса, ҫурла-ҫурла пана пуҫларӗ. Халь теперь пӗве никама та кирлӗ мар. Эпир хамӑр ялшӑн кӑна кулянмастпӑр, ытти ялсем крепость влаҫ ҫав Фоткинана хупса парӑр-ха тӑвӑр-ха тесе. Пурне те кирлӗ шывӗ. Ултӑ ҫул каялла Алексей Афанасьев фермер ҫак пӗве айӗнчи ҫӗре тара илнӗ. Енӗшӗ пӗвелесе тытса тӑракан питлӗхне вара туяннӑ. Сӗмсӗрле хуҫаланнипе тӑвӑнса ҫитнине халӑх пекех Енӗш шывӗ шӑнӑҫтарайман пулас. Камазпе пул туртатӑ ҫанда. Мӗне, маски костине блин. Эп хам курнӑ. Унта миҫе машина ката, вот ҫакӑнта ҫырма ҫинче хамда миҫе чакалса пӑхсан, миҫе музей туртарӑш блин. Аккумбе пире пытӑмӑр та пире памаш. Йӗркеллӗ таймасӑр. Хӑйсем тытма пӗлмеҫҫӗ. Ҫавӑнпа тытма пӗлмен пулнӑ вӗсен ҫакӑнтан чухне. Пуллисем ҫакӑнта вилнӗ вӗсен? Лешӗнче, да, ҫакӑнта. Вӑхӑтлӑх хуҫа килнӗренпе пуҫланнӑ ахӑр саманана вырӑнти хӑйтытӑмлӑх ӗҫченӗсем курман-илтмен мар. Тыттарман, чарнӑ вӑл. Ҫавӑн пек ҫын пулнӑ. Мӗншӗн чарнӑ? Камран ыйтнӑ вӑл? Ну, халӑха просто тыттарма ирӗк паман. И все. А кам илнӗ пулнӑ тара ҫӗрӗсене? Ҫав Афанасьевах. Афанасьевра. Халь вӗсем тара тытаҫҫӗ-и? Вӗсем хӑй вӗсен собственностьра та вӑл. Ҫав гидроузелӗпе пӗр ыттине пӗлместпӗр. Пирӗн патра поселенинче документсем ҫук вӗт-ха пирӗн. Вӑл кӳлли никамӑн та мар. Усӑ курма пултарать пӗтӗм ял халӑхӗ. Если ҫав кӳлле, допустим, шыва кӗме или пулӑ тытма ямаҫҫӗ пулсан, ял халӑхӗ ҫырупа природоохрана прокуратурӑна тухма пултараҫҫӗ. Кунта тумалла ремонт, гидроузел. А ремонт тума укҫа кирлӗ. Эпир ҫав хуҫине каларӑмӑр, либо эс хӑвӑр тӑваймастӑр пулсан, пар района, район уже дальше татса парать. Либо ремонт тӑвать унта, ну, шывне хупма. Хуҫи каларӗ, памасть терӗ, хӑварап хамӑрах, хамах юсап. Кӗтетпӗр. Кӗтме пӗлекенсем телейлӗ. Усламҫӑсен авӑрне лекнӗ ял халӑхӗ валли татӑклӑ хурав тупрӑмӑр тупрӑмӑрах. Раҫҫей Федерацийӗн шыв кодексӗпе ҫак пӗвесене арендӑна панӑ пулсан тытса тӑракансен вӗсен тивӗҫӗ ҫак хӑйсен пӗвисене те тытса юсаса тӑмалла ӗнтӗ. Анчах та ҫак юлашки ҫулсенче эпир кашни ҫул вӗсене чӗнтерсе калаҫнӑ пулсан та ҫакна юсама тесе вӗсем укҫа-тенкӗ ҫитмест тесе ҫак ӗҫе тытӑнаймарӗҫ. Ҫавӑн пек ӗнтӗ тӑватӑ ҫул ытла ҫак пӗве шывсӑр халӑха пушар хӑрушлӑхӗнчен ӗнесене выльӑх-чӗрлӗхе шыв ӗҫтерме май килмерӗ ҫак тӑрӑхра. Ҫавӑнпа ӗнтӗ кӑҫал тепӗр хут калаҫнӑ хыҫҫӑн ӗнтӗ вӗсем май уйӑхӗпе июнь уйӑхӗ хушшинче ҫак пӗвене хута юсаса шыв ярса парасшӑн. Хӑйсен тивӗҫне пурнӑҫласшӑн вӗсем. Эпир хамӑр енчен администраци ҫак ӗҫсене вӗсем тунине тӗрӗслесе тӑрӑпӑр. Ҫак таранччен шыв сыпса пурӑннисен малашнехи ӗҫӗ-хӗлне эпир те тӗрӗслесех тӑрӑпӑр. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Владимир Галошев.